En los días del virreinato, cuando las campanas marcaban el paso del tiempo y las calles eran de piedra y polvo, nació una mujer de belleza singular. Su nombre se perdió entre registros, pero su historia sobrevivió en susurros. Era mestiza, hija de indígena y español, criada entre dos mundos que nunca se reconciliaron. Su rostro era como el amanecer, sereno, pero con fuego oculto. Y su voz, dulce como el agua que corre, pronto se convirtió en canto de cuna y luego en grito de dolor. Se enamoró de un caballero español. Él la cortejó con promesas, con flores traídas de ultramar, con palabras que hablaban de amor eterno. Ella creyó. Él mintió. Tuvieron hijos, pero nunca hubo matrimonio. Él regresó a España, dejando atrás a la mujer y a los niños. Ella, humillada por la sociedad, rechazada por su propia sangre, cayó en una oscuridad que ni los rezos pudieron iluminar. Una noche, junto al río, el llanto se convirtió en lamento. La mujer, rota por dentro, llevó a sus hijos al agua. Nadie sabe si fue locura, desesperación o castigo divino. Pero los niños no regresaron. Y ella, al darse cuenta de lo que había hecho, lanzó un grito que partió el cielo. Desde entonces, se dice que su alma quedó atrapada entre mundos, condenada a buscar a sus hijos por la eternidad. Los primeros relatos vinieron de los pescadores. Decían que, al caer la noche, se escuchaba un llanto en la orilla. No era humano. No era animal. Era algo más. Luego, los arrieros comenzaron a hablar de una figura blanca que flotaba sobre el agua, con el rostro cubierto y los pies descalzos. Y los niños, al escuchar el cuento, no se atrevían a salir después del toque de queda. La iglesia intentó silenciar la historia. Decían que era superstición, que el demonio se disfrazaba de mujer para tentar a los fieles. Pero los monjes también escuchaban el llanto. Y algunos, al confesarlo, decían que sentían una tristeza que no era suya. Una pena ajena, profunda, como si el alma de la mujer se colara por las grietas del convento. Así nació la Llorona. No como fantasma, sino como símbolo. De la madre traicionada. De la mujer olvidada. De la culpa que no se borra. Su historia no está en los libros, pero vive en los ríos, en los callejones, en las noches sin luna. Y cuando el viento sopla con fuerza, y el agua se agita sin razón, los más sabios no preguntan. Solo cierran la puerta, apagan la vela, y rezan para que el llanto no se acerque. Porque si lo escucha cerca, ya es tarde. La Llorona no busca consuelo. Busca a sus hijos. Y si no los encuentra, puede llevarse a los tuyos. Después de aquella noche junto al río, el llanto de la mujer comenzó a viajar. No por caminos, sino por voces. Los pueblos coloniales, desde México hasta el Alto Perú, empezaron a compartir relatos similares. No era una historia escrita. Era una advertencia que pasaba de madre a hijo, de abuelo a nieto, como si el dolor de aquella mujer se hubiera convertido en eco. En las haciendas, los peones decían que la habían visto cruzar los campos al amanecer, con el cabello suelto y el vestido blanco manchado de barro. En los conventos, las novicias hablaban de una figura que lloraba frente a los altares, sin rostro, sin nombre. Y en los caminos rurales, los arrieros dejaban ofrendas de agua y flores, esperando que el llanto no lo siguiera. La leyenda se adaptaba al lugar. En algunos pueblos, la mujer era indígena. En otros, española. A veces era joven, otras veces vieja. Pero siempre lloraba. Siempre buscaba. Siempre aparecía cerca del agua. Porque el río no solo fue testigo, fue cómplice. Y el agua, que todo lo guarda, nunca olvidó. Los cronistas coloniales intentaron registrar el fenómeno. Algunos lo llamaron delirio colectivo. Otros, manifestación demoníaca. Pero ninguno pudo negar que el miedo era real. Que los niños no dormían. Que los adultos rezaban. Que el llanto se escuchaba incluso cuando no había viento. En las ciudades, los pregoneros comenzaron a usar la historia como advertencia moral. No traiciones a quien te ama, o la Llorona te visitará. No abandones a tus hijos, o el llanto te perseguirá. Así, la leyenda se convirtió en herramienta. En castigo. En espejo de las culpas que la sociedad no quería mirar. Y mientras los virreyes firmaban decretos, y los sacerdotes bendecían las plazas,
la Llorona seguía caminando. No tenía cuerpo, pero tenía presencia. No tenía voz, pero tenía llanto. Y cada vez que alguien la escuchaba, algo cambiaba. A veces era miedo. A veces era tristeza. A veces era culpa. Así, el llanto cruzó los pueblos. No como ruido, sino como herida. Y aunque nadie sabía su nombre, todos sabían su historia. Porque la Llorona no era solo una mujer. Era el dolor que no se resolvió. La traición que no se perdonó. El amor que se convirtió en condena. Y cuando la luna se reflejaba en el río, y el silencio se hacía más profundo, los más sabios no preguntaban. Solo cerraban la puerta, apagaban la vela, y esperaban que el llanto pasara. Los caminos coloniales eran largos, polvorientos y solitarios. Conectaban pueblos, minas, haciendas y conventos. Por ellos viajaban comerciantes, soldados, mensajeros, y también historias. Una de ellas era la de la Llorona. No viajaba en carretas ni en cartas. Viajaba en susurros. En relatos que se contaban junto al fuego, cuando la noche caía y el miedo se hacía más fuerte. Los arrieros decían que, al cruzar ciertos puentes, escuchaban pasos detrás de ellos. Pero al voltear, no había nadie. Solo el sonido de agua moviéndose, y un llanto lejano. Los soldados que custodiaban los caminos hablaban de una mujer vestida de blanco que aparecía entre la niebla. No caminaba. Flotaba. Y cuando intentaban acercarse, desaparecía. En las postas, los viajeros compartían relatos. Un hombre decía que la vio en los Andes, otro en los llanos. Siempre de noche. Siempre cerca del agua. Siempre llorando. Algunos decían que, si la mirabas a los ojos, perdías la memoria. Otros, que si la seguías, nunca regresabas. Los indígenas la llamaban con otros nombres. La que llora en el río. La madre sin hijos. La sombra blanca. Pero todos coincidían en algo, no era humana. Era espíritu. Era castigo. Era advertencia. Los sacerdotes comenzaron a bendecir los caminos. Colocaban cruces, rezaban salmos, encendían velas. Pero el llanto seguía. Porque la Llorona no se detenía ante rezos. No buscaba redención. Solo buscaba a sus hijos. Y si no los encontraba, seguía caminando. En algunos pueblos, se decía que los niños que desaparecían eran llevados por ella. Que, si un niño se perdía en el campo, era porque la Llorona lo confundía con uno de los suyos. Por eso, las madres no dejaban que sus hijos salieran después del atardecer. Porque el llanto podía aparecer en cualquier parte. Así, los caminos coloniales se llenaron de miedo. No por bandidos. No por animales. Sino por una mujer que lloraba sin fin. Y aunque nadie sabía de dónde venía, todos sabían lo que significaba. En los registros del virreinato, hay historias que no se escribieron con tinta, sino con miedo. Una de ellas es la de la Llorona. No como leyenda, sino como condena. Porque en los pueblos coloniales, se creía que su llanto no era solo dolor, era castigo. No para ella, sino para quienes la escuchaban. Los sacerdotes decían que su alma no podía ascender. Que estaba atrapada entre el cielo y la tierra, como las ánimas que no recibieron sepultura. Pero lo que inquietaba no era su destino, era su efecto. Porque quienes escuchaban su llanto decían sentir una tristeza que no era suya. Una culpa ajena. Como si el alma de la mujer se colara por las rendijas del corazón. En algunos pueblos, se decía que si la escuchabas 3 veces, algo tuyo se perdía. A veces era la voz. A veces la memoria. A veces la fe. Por eso, cuando el llanto se acercaba, los más sabios no respondían. No miraban. No rezaban. Solo se escondían. Los niños que desaparecían eran atribuidos a ella. No por maldad, sino por confusión. Se decía que buscaba a sus hijos, y que si encontraba a uno parecido, lo tomaba. No para hacerle daño, sino para llenar el vacío. Pero el vacío no se llena. Solo se repite. Las mujeres que sufrían abandono decían sentir su presencia. Como si la Llorona las acompañara en el dolor. Algunas afirmaban haberla visto junto a su cama, llorando en silencio. No como amenaza, sino como espejo.
Porque el llanto no siempre viene de afuera. A veces vive dentro. En los conventos, las monjas hablaban de sueños donde una mujer vestida de blanco les pedía ayuda. No con palabras, sino con lágrimas. Y al despertar, sentían una pena que no podían explicar. Como si el castigo de la Llorona se transmitiera por compasión. Así, su figura dejó de ser solo terror. Se convirtió en símbolo. De la madre traicionada. De la mujer silenciada. Del dolor que no se escucha. Y aunque los hombres la temían, las mujeres la entendían. Porque su llanto no era solo condena. Era testimonio. Y mientras los virreyes firmaban decretos, y los cronistas escribían batallas, la Llorona seguía llorando. No por venganza. No por justicia. Sino porque el castigo no termina. Porque el dolor no se borra. Porque el amor, cuando se rompe, deja grietas que ni el tiempo puede cerrar. En los pueblos coloniales, la memoria no estaba en los libros. Estaba en las voces. En las canciones. En los rezos. Y entre todas esas memorias, había una que no se borraba, la de la Llorona. No como historia, sino como presencia. Porque su llanto no solo se escuchaba, se sentía. Los ancianos decían que el llanto aparecía en momentos de tristeza colectiva. Después de una epidemia. De una guerra. De una traición. Como si su dolor se activara cuando el mundo sufría. No para castigar, sino para acompañar. Porque la Llorona no era solo una mujer. Era el reflejo del dolor que todos llevamos. En las fiestas religiosas, cuando el pueblo se reunía, algunos afirmaban ver una figura entre la multitud. No participaba. No hablaba. Solo observaba. Y cuando la música cesaba, se escuchaba un lamento. Breve. Profundo. Como si la alegría le recordara lo que perdió. Los niños dibujaban su silueta en los muros. Las mujeres bordaban su figura en mantos. Y los hombres, aunque no lo admitían, rezaban para no verla. Porque el llanto no era solo sonido. Era herida. Y quien lo escuchaba, lo llevaba consigo. En las casas, se decía que, si alguien lloraba mucho, la Llorona podía aparecer. No para asustar, sino para compartir el llanto. Porque su condena era tan grande, que necesitaba dividirla. Y quienes la veían, decían sentir una pena que no era suya. Una tristeza antigua. Como si el alma de la mujer se mezclara con la suya. Así, su historia se convirtió en parte de la memoria colectiva. No como mito, sino como verdad emocional. Porque todos, en algún momento, hemos sentido ese llanto. Ese vacío. Esa búsqueda. Y aunque no la veamos, sabemos que está. La Llorona no habita en los ríos. Habita en la memoria. En el recuerdo de lo que se perdió. En el dolor que no se resolvió. En el amor que se convirtió en condena. Y cuando el silencio se hace profundo, y el corazón se llena de pena, su llanto aparece. No para asustar, sino para recordar. Que hay heridas que no se cierran. Que hay historias que no terminan. Y que hay llantos que nunca mueren. Con el paso de los siglos, los pueblos cambiaron. Las calles se llenaron de ruido. Las velas fueron reemplazadas por faroles. Pero el llanto de la Llorona no desapareció. Solo se adaptó. Porque su historia no pertenece a una época. Pertenece al alma. En los pueblos coloniales, su figura sigue viva. En los cuentos que se cuentan al anochecer. En los rezos que se murmuran antes de dormir. En los suspiros que se escapan sin razón. Porque la Llorona no es solo una mujer. Es el dolor que se hereda. La pena que se transmite. El llanto que nunca muere. Los cronistas modernos intentan explicarla. Dicen que es mito. Que es símbolo. Que es trauma colectivo. Pero los que la han escuchado saben que no es teoría. Es presencia. Y cuando aparece, no hay lógica que la detenga. En los ríos, en los caminos, en los sueños su llanto sigue. No busca justicia. No busca redención. Solo busca a sus hijos. Y si no los encuentra, sigue llorando. Porque su condena no tiene fin. Y su historia, aunque cambie de forma, siempre regresa.